Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, nyob zoo tau peb hnub no. Peb hnub no ces maj maj li ces tsis khoom los thaij video los rau saum koj nej saib lawm. Peb hnub no ces twb yog tias mus luaj teb thiab mus ua me ntsis teb na, cas muab lub tsiab peb caug noj tag nrho lawm ces lawv tej niam mus ua hauj lwm rau tuam txhab koom ti hauv nroog ces mus zom zaws. Xyoo no kuv ces mus tsis tau li na, niam txiv los laus thiab muaj muaj mob thiab ces yog tias mus hauj lwm rau hauv tuam txhab koom ti loj deb lawm ces ntshai tsam muaj mob thiab ces yuav los hais los tsis ncav no na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ces xyoo no ces kuv thiaj tsis mus ua zog rau hauv nroog lawm, lam ua siab ua teb ib ob xyoos tej seb lub neej thiaj hais pom hloov li cas na. Niam txiv muaj tias laus lawm thiab ces tsis pom qab hais li cas na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tu siab kawg tias tiam no yus los tsis muaj kwv tij ces yuav tsis muaj tus pab yus tiag na cov phooj ywg na. Txawm hais tias niam txiv yuav muaj mob muaj nkeeg los yog hais tias yuav muaj vib nyab vib sib los yuav yug ib leeg tag nrho xwb na. Tsis muaj kwv tij ces lub neej txom nyem kawg cov kwv tij phooj ywg. Ib zaug ib hnub no kuv tuaj teb na, kuv tuaj teb na, kuv tuaj luaj me ntsis pum npej ntawm no na, tuaj luaj me ntsis pum npej ntawm no. No thiab hnub no ces yog kuv niam thiab wb xwb na. Ho kuv tus hlub ces nws mus pem tso pem niam tais lawm, tias xyoo no yuav cog me ntsis qos tau coj los pub npua pub qaib no mus khaws me ntsis kav qos thiab mus ua pem na. Hnub no ces kuv niam wb tuaj sua me ntsis teb ntawm no na. Ua teb tau ob peb hnub no ces tej ntsej muag no dub tag li na cov phooj ywg sawv daws na. Tsis zoo li thaum yus hluas yus dawb paug li na, laus yus khwv ces ntsej muag dub tag na cov phooj ywg sawv daws na. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws ho pab caum pab txhawb kuv thiab kuv tshooj YouTube thiab os, vim tias lub neej txom nyem ces tsis pom qab mus ua dab tsi li, lub neej poob qab thiab ces tsis tau muaj txhua yam los thaij ces thaij hauv xov tooj xwb ces nws kuj pom tsis zoo thiab nws hnov tsis zoo na. Los nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua tus yuav tsum zam txim thiab siab ntev rau kuv na. Ces yuav mus teb thiab li lauj. Tuaj teb li no na, seb ib chim seb li cas, ib chim tuaj sua me ntsis no na, tuaj sua me ntsis no no ces ib chim yuav hlawv saib nws kub li cas na cov kwv tij phooj ywg na. Zaum no ces ua teb tav su na, zaum no ces los mus tsev na, los mus tsev ua su noj. Yog ib hnub no ua tav su no ces los mus tsev na, los su noj. Ces los su noj, yog tshav kub kawg thiab. Ib ob leeg xwb ces los su noj rau. Ua hauj lwm tso na. Ces noj su na cov phooj ywg na. Hnub no ces kuv niam wb tuaj ua teb xwb ces wb los ua su noj na, tshuav wb xwb. Poj niam lawv mus pem niam tais mus khaws kav qos ces lawv mus pem na, wb tuaj teb xwb. Ces ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los nrog wb noj su na, wb yog noj su na cov phooj ywg sawv daws na. Wb noj ib hais txom nyem xwb ces noj zaub no xwb na, noj zaub ntsuab xwb li no xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Los nrog peb noj su, peb noj su tas ib pliag no yuav mus ua teb na, seb yuav mus cas kuv mam thaij na yom. Li no xwb na, noj su lawm ces ib pliag li mas seb mus ua teb cas tag li cas li mam thaij rau nej xauj na cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg na, tshav kub kawg na, tshav kub kawg li os. Tshav kub kub los sov pliag rau mam luaj. Lub pliag tas os. Tshav kub kawg hu niam los nkaum tshav na cov phooj ywg na. Ces wb los qhov no, kub kawg li mas. Tsam ces ntug los nag muaj lub kiag kiag hlawv na, twb yuav tsaus ntuj thiab cov phooj ywg na. Sab kawg li. Ntuj na, tsaus ntuj ces mus tsev na, cov phooj ywg sawv daws. Yog hais no ua ib hnub ces tas me me thiab xwb. Ua ib hnub ces tas kab no pem xwb na. Tas kab no rau pem no, cov hlawv hlawv no xwb na. No pem xwb na. Tshuav sab ntsuab ntsuab puag tim lub tsev dawb dawb rau. Kab tiav ntshe yuav ua ob hnub thiab nej cov phooj ywg sawv daws na. Sab kawg tshav kub kawg li cov phooj ywg. Yog lub neej ua teb ces yeej sab kawg no cov phooj ywg sawv daws na. Los ntsib sawv daws li no yom, hais tias ib hais ua ib hnub teb no yuav tsaus tuaj thiab ces mus tsev lawm na, mam sib ntsib txog rau lub sij hawm hnub tom qab na. Nyob zoo sawv daws.